Шупашкар хулин администрацийӗнче кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Урамри ҫулсене юсассине, ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха йӗркелессине тата халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Шупашкар хулин администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал хула урамӗнчи нумай хутлӑ ҫуртсем ҫывӑхӗнчи ҫулсене юсама, ача-пӑча спорт лапамӗсене йӗркене кӗртме, автомобиль лартса хӑвармалли вырӑнсене хута яма 97 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫул ҫак тӗллеве пурнӑҫлама 87 миллион та 800 пин тенкӗ тӑкакланӑччӗ. Халь ав тата нумайрах. Укҫан пысӑк пайне урамри ҫулсене юсама ярасшӑн. Кӑҫал ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерме те пӗлтӗрхинчен ытларах укҫа уйӑрӗҫ. Иртнӗ ҫул 27 миллион тӑкакланӑ пулсан, кӑҫал 42 миллион тенкӗ. Хулари ҫул ҫӳреве йӗркелеме автомат тытӑм туянӗҫ. Вӑл пулӑшнипе транспорт пӑккисенчен хӑтӑлма шутлаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе вара ятарлӑ программӑсем хатӗрлемелле. Хальхи вӑхӑтра нумай хваттерлӗ ҫуртсен умӗсене пӗрпеклетес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ку чи малтан тӗп урамри ҫуртсене пырса тивӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫалах Шупашкарти 628 ҫемьене пурӑнма юрӑхсӑр 80 ҫуртран ҫӗннисене куҫармалла.